Estable ang supply kan basic necessities as in prime commodities sa Catanduanes. Inian pig-asigurar kan Department of Trade and Industry Bicol makalis naman rapado ang Super Typhoon Pipito sa probinsya onsing aldaw na ang nakaagi. Sigun kay Ruben Sumbon, ang Chief kan Consumer Protection Division kan DTI Bicol. Basado sa indang ginibong monitoring kasabay kan sa indang pagbisita sa isla kan nagtalikod na Nobyembre 22 as in 23. Mayong dapat ipagandal sa supply kan mga pangenot na barakalon as in prime commodities ninhulit ta suspesyente pa ang supply kan mga ini. Saro sa pinakapigtutukdo nindang dahilan, iyo ang pagbabalik mantulos kan biyahe kan mga roro paduman sa isla. So far, sa pagduman po, nag-ikot-ikot man po ang yung pag-iriba duman sa Catanduanes, most especially duman sa mga devastated na mga munisipyo. And ang supply po talagang, they pa man naaraw kang dati before kang Pipito. So kaso lang, nagigibo makipaagi ang provincial government para po ma-prioritize yung mga basic necessities, mga goods na palaog po sa probinsya kang Catanduanes. Ang assessment ni is, bako pa siya araw kayo kabastante kang before kang bagyong Pipito. Dugang pa kan pamayo, daiman kinaging pag-umento sa presyo kan mga barakalon sa probinsya. Huli sa pigpalawas nindang price freeze order na madurar sundo sa bispiras kan Pasko. Ang sarap po sa pigpapakiulay sa mga tagsadiri itong mga negosyo, lalo na dyan sa probinsya ng Catanduanes, is makipag-coordinate po kamusta mo yung ahensya. Kay puwanta po ang tindong tabang, ang tindang kooperasyon para po mapauto din yung price freeze na pigigibuta. Ang katuyuan po kanyang price freeze para po sa mga consumers na makaprovide kita kay itong mga produkto na kinakaipuan ninda sa tamang presyo na dapat po kita magsamantala sa mga panahon na araw kaya ni-suppose pigahagat ka ng Department of Trade and Industry na makipag-cooperar sa mga ahensya na tabangan ta po na maka-avail ka ng mga basic necessities ini sa tuyang mga constituents, ini sa tuyang mga parabakal, ini sa consuming public base duman sa pigpapa-utod ng price freeze. Mientras tanto, pig-in kami narman kan DTI Bicol and consumers na tulos na i-report sa indang opisina and price freeze violators, partikular na sa basic necessities, ngani mapanimbag sa ley. Ang mga negosyanteng mapapatunayan na nagkaigwanin pagbalgar, ang papagbayadon nin 5,000 pesos sundo 1 million pesos o pagkakakulong nin 10 taon sundo 10 taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.